Аӡәгьы изы имаӡаӡам Тҟәарчал араион аҿы аус зуа анаплакқәа шмаҷу, араҟа инхо ауааԥсыра рзы аусурҭа ҭыԥқәа рыҟамзаара проблема дуны ишыҟоу. Иҳаҩсуа ашықәс азы Тҟәарчалаа рыԥсҭазаара аиӷьтәразы мҽхакы ҭбаала аусурақәа мҩаԥымсзаргьы, уи азы иҟаҵаз ашьаҿақәагьы ыҟоуп. Тҟәарчал араион ахада Исидор Дачиа иазгәеиҭеит 2020 шықәсазтәи араион абиуџьет уажәазы 90% рыла ишынагӡоу. Сгәы иаанагоит, уи иахьатәи ус ҭагылазаашьоуп, аха иахьа ашықәс нҵәаанӡа убри абиуџьет зегьы наҳагӡоит ҳәа сгәы иаанагоит ишҭаху. Ҳара абри подоходный налог ҳәа ауп, убри аҟынтәи, убри ҳацхраауеит ҳара абиуџьет иҳамоу иахьатәи ақалақь аҩызцәа. Дотационный ҳәа зышьҭоу убри ауп, ҳара ҳхатә ԥара иҳамоу 22 миллион роуп, егьи аҳәынҭқарра иазаунашьҭуеит иаанхазы 185 миллион ауп зегьы еизганы абиуџьет иҳамоу. Ииасуа ашықәс азы Тҟәарчал ауааԥсыра аӡазы ирымаз ауадаҩрақәа рыӡбаразы аӡымҩангагақәеи ацрыҵымҩангагақәеи рышьҭаҵаразы аусурақәа мҩаԥысуан. 7 миллионк азоушьҭын инвестпрограмма аӡы азыҳәан, абри амза анҵәамҭазы ирырҭеит, иҟарҵеит, угәы иахәартә иҟоуп, 7 миллионк иоушьҭызы ихадоу аулицақәа рҿы аԥсахра, атрубақәа аԥсахра аӡы ахьнанаго ракәын. Иара уи адагьы нас атрубақәа ҳаԥсахит, аканализациа иадҳәало атрубақәа ҳаԥсахит, уигь даара ихадоу усуп, избанзар аҩнқәа абас 20-25 шықәса аӡы рыҵоуп. Убри даараӡа ихадоу проблемоуп. Уи аҩны гылоуп, аӡы ахьаҵаз азыҳәан аҩны акинаара иалагахьеит. Урҭ 20 ҩны ҳамоуп. Егьи ашықәс иааиуа ара исахьымӡеит, ҳәарада, сара ирасҳәеит инхоз сынтәа сахьӡоит ҳәа, аха ара ачымазара ирхҟьаны аус зымуаз рацәаҩын, убри аҟынтәи ҳзахьымӡеит, аха егьи ашықәс ҳазҭало, аӡы ахьыҵоу иԥсахны, аӡы уаҳа иҵамло убыс иаҳҵоит. Аӡы апроблема аӡбаразы аусурақәа мҩаԥысуан Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраареи араион абиуџьети рхарџьала. Аусурақәа рыхәҭак сынтәа ихыркәшазҭгьы, егьырҭ рыхәҭак ҳазҭало ашықәс азы инагӡахоит. 7 миллионк аниҩс, ҳара ара миллионк инацны аӡы азыҳәаны, арҽеира азыҳәаны аԥарақәа хнаҳҵахьеит. Уи абри аӡеизарҭа аханы, нас абри абра аӡы ақалақь ахьроуа аводосборник ахьашьҭоу убра Урыстәылантәи иааҳгеит, миллионк инеиҳаны иҳазтәеит, абри кварцевый песок ҳәа зышьҭоу. Убри рымсахижьҭеи ақалақь аҿы абас аҳәынҭқарра ду амчра анамаз, абри Союз анаҟаз аахижьҭеи рымсахӡацызт. Иҭабуп ҳәа расҳәоит, былтәыра зҭаҳтәан аҷкәынцәа, аус зуаз, амашьына дуқәа змаз, хәыда-ԥсада ҳзааргеит, иара убригь ҳаԥсахит. Уи ашьҭахь ҭах аусутәқәа рацәаны иҟан, аӡы иадҳәаланы, ҳзалымгаӡеит, аха иҟаҵоу рацәоуп. Насгьы сгәы иаанагоит, егьи ашықәс ҳазҭало ҳалгоит ҳәа. Акоронавирустә ҿкы цәырҵижьҭеи Тҟәарчал уи 300-ҩык инареиҳаны ирыхьхьеит. Ачымазаҩцәа рыхәышәтәразы араионтә хәышәтәырҭаҿы еиҿкаауп 15-ҩык рҭыԥ, уаҟа дара уахгьы-ҽынгьы ахәышәтәра иахысуеит. Иара убас аҿкы уиаҟара излаҽны иҟам, аҩны зҽызхәышәтәуа, аха амедицинатә цхыраара зҭаху ауааԥсыра рзы еиҿкаауп ҽынлатәи астационар, ковид 19 азы атестқәа раҭаразы аҭагылазаашьа аԥҵоуп. Аҳәынҭқарраҿы аԥыза-министр хада 500 000 мааҭ иреиҳаны аԥара ҳзоурышьҭын, иҳалаҳаршеит аус зуа, нас аҳақьымцәеи, нас аишьцәеи хәыҷык рџьабаа иагҳархеит, избанзар изыхьуаз зегьы Гәдоуҭа иаҳмышьҭуаз, Аҟәа иаҳмышьҭуаз аҩны рҽырхәышәтәуан, уа нас инеилар акәын, нас аӡәы џьара хара дынхоит, аӡәы ааигәа дынхоит азыҳәаны хәыҷык ихьанҭан, аха иахьа абри 15-ҩык шьҭаҳхырц иахьҳамоу иахьа иҭәуп, ара зҽызхәышәтәуа, изыхьуа, ус зцәа иалаҽымкәа иҟоу. Ус ихьанҭоу Гәдоуҭаҟа иҳашьҭуеит, Аҟәа иҳашьҭуеит. Лали Ҭамаз-иԥҳа, убри аҟәша аиҳабы, аус лыцызуа зегьы иҭабуп, идуӡӡан ҳәа расҳәоит, абас рус ахьныҟәырго. Иара убас акоронавирустә ҿкы иаҿагыланы ақәԥараҿы, Гәдоуҭатәи агоспиталь аҟны хамеигӡарак ҟамҵакәа зуалԥшьа назыгӡо аҳақьымцәа дыруаӡәкуп Тҟәарчал араионтә хәышәтәырҭа хада аҳақьым Ринел Кобалиа. Уи даараӡа иус здыруа ҷкәыноуп, уи иазгәарҭахьеит, Аԥсынтәылагьы иҭабуп ҳәагьы арҳәахьеит. Тҟәарчал араион ауааԥсыреи аҳақьымцәеи акыр иззыԥшу обиектуп араионтә хәышәтәырҭа хада. Уи аиҭашьақәыргылара иалагеит 2017 шықәса рзы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны. Аплан изларбаз ала, обиект ахархәарахь ирырҭар акәын 2019 шықәса анҵәамҭазы, аха аусурақәа ианаамҭаз рхыркәшара залмыршахеит. Араионтә хәышәтәырҭа хада шьақәгылоуп акорпусқәа хԥа рыла, уахь ирыҵаркуеит ахирургиа, агинекологиа, атерапиа рыҟәшақәеи аполиклиникеи. Уажәы ахәышәтәырҭа иахьаҵанакуа аханатә асметаҿ иарбамыз, аха зынагӡара аҭаххаз аусурақәа мҩаԥысуеит. Ԥхынҷкәын ирырҭар акәын, иҳарҭар акәын абри идыргылоз. Аха иалымҵит, изалымҵызгьы убриоуп, абри ианыҟарҵоз асмета ҳәа изҿу, убра иарбамыз, рацәан аусура. Пункт скорой помощи ҳәа уаҩы дычмазаҩхар ирылсны даазго убри иарбаӡамызт, убри иааӡамызт. Акрыфарҭа ада рбаӡамызт. Нас амаҭәа ахьырӡәӡәо рбаӡамызт. Ауаҩы иԥсҭазаара далҵыр дахьышьҭарҵо рбаӡамызт. Убырҭ аҟаҵара азыҳәан иҭаххеит аамҭа, иҭаххеит иҵегьы аԥара. Кристина Константин-иԥҳа даараӡа аџьабаа рацәаны иадылбалеит ақалақь аҿы, уи зегьы иацгәарҭоит. Убри иазоурышьҭит, убри ҟаҵаны, абри апрограмма ҟаҵаны, еиҭах аԥхьа иацҵаны иазоурышьҭит аԥара 24 миллион. Жәабранак азы абри иалгароуп. 2021 шықәсазы иазгәаҭоуп Тҟәарчалтәи аџьармыкьа азҵаара аӡбара, уаҟа иҟоу аргылара напы адкыланы ишахәҭоу аус ауратәы аҟаҵара. Уажәы асмета ҿыц ҳәа зышьҭоу ҟаҳҵан, 3003 миллионк еиҳаны иақәшәеит. Убри егьа шықәс ҳазҭало, иара убри аргылара зҿу, аргылара зҿыз убри иалгатәуп, иҟаҵатәуп. Нас иара акәша-мыкәша иҟоу, нас игылақәоу, нас иажәхьоу ыҟоуп, нас адәқьанқәа игылақәоу зегьы ықәганы, иацҵаны иҟаҳҵоит, нас еиҭах асмета. Уи иақәшәо сыздырӡом, ушьҭан ианаҟало сызҳәом, аха абри иахьатәи иҳамоу хә-миллионки бжаки егьа шықәс иааиуа хара имгакәа аџьармыкьа аҟаҵара ҳалагоит. Тҟәарчал араион иаҵанакуа ақыҭақәа рынхаҩцәа амандаринеи арасеи рааӡара рнапы алакуп. Сынтәатәи амандарина аҽаҩра ҳалацәажәозар, ибзиоуп. Кахорра ҳәа иахьашьҭоу, убра сынтәа, са ишсымоу ала адырра, 400 тонна еизыргеит. Ус ақыҭа, нас ауаа амандарина уа иара итәуп, иара еиҳа иҭыԥуп азыҳәан, зегьы еицҵаны иҟауҵар, 500-600 тонна аҟынӡа амандарина еизыргеит. Араса атәы хәыҷык ихьанҭоуп, избанзар араса змоу еиҳарак аҩны изыдызкылон имоуп. Ус изыдкыламкәа абри инвестпрограмма ҳәа иҟан 13 шықәса рзыҳәан. Уа 80 гектар змоу дыҟоуп, 12 гектар змоу дыҟоуп, 10 гектарк змоу дыҟоуп. Убысгьы ҳамоуп. Уи араса хәыҷык ихьанҭоуп сара аҳәара, заҟа рҭахьоу рымҭахьоу, избанзар ақыҭауаҩы измоу иара ахә ианигәаԥхо, иара изыҳәан ианибзиоу иҭиуеит. Иазгәаҭатәуп Тҟәарчал араион аҿы шықәсқәак раԥхьа аголубика ааӡарагьы ишалагаз. Иацу амыҟәмабарақәа рацәоуп, ус унадыххылан иузыҟаҵаӡом азыҳәан, уи аспециалистцәа аҭахуп, уи даҭахуп, анапы аҭахуп ешымша, нас ҳара убра иара џьахьынџьарагьы ииӡом. Иҟалоит убра џьарак ииуеит, 100 метрак унеир ииӡом. Убри азыҳәаны иаҿу даараӡа иҭҵааны, даараӡа идазнеины, сара даараӡа иџьасшьеит аҭыԥҳа аӡӷаб ус гәык-ԥсыкала иазныҟәо, нас атехникақәа еизганы, геины иҟаҵаны убри адгьыл иқәаарыхын иҟалҵо, иара арантәгьы ирҭилар ауеит, иҭганы ирҭир ауеит. Уи проблемаӡам, избанзар даараӡа зыхә ду продуктуп иара. Ҳаиҿцәажәараҿы Тҟәарчал араион ахада дазааҭгылеит акыр азҿлымҳара змоу атема, арацәа. Иҳәеит, иааиуа ашықәсазы уи аҵхра иадҳәалоу аусурақәа рымҩаԥгара шазгәаҭоу. Уи аусурҭа ҭыԥ ҿыцқәа аԥнаҵоит, аҭыԥантәи ауааԥсыра рзы ицхыраагӡахоит ҳәа нациҵеит иара. Шәара шәыдагьы макьана аӡәгьы иасымҳәац, Кристина Константин-иԥҳа ҳаизылган аилатәара ҳаман, арацәа иазкны. Афирма ихы аазырԥшыз исҭахуп арацәа ацхра ҳәа Сара макьана рахь сҳәар сҭахӡам, аиҿцәажәарақәа рацәаны иҳаман, ҳаилибакааит. Абри азин раҳҭоит арацәыҵхра, ҳазҭо амза. Дара ирымоуп ҩымз, аԥара аларҵароуп 110 000 доллар аҳәынҭқарраҿ, нас ирымоуп шықәсык, шықәсык ала аусура иалагароуп. Ари ақалақь ихадоу усуп, избанзар абри рацәа иадҳәаланы ианалага 500-ҩык инареиҳаны абра аусура рҭыруеит. Уанӡа иаарту арацәыҵхра ҳаҿын. Уи аԥсабарагьы бжьнахуеит азыҳәан уажәы уцәыҵаланы ашахта аҵхра, абри ауп сзықәшаҳаҭу, даргьы убри иақәшаҳаҭуп. Иааиуа аныҳәақәа раан ковид-19 аларҵәара амаиурц азы Тҟәарчал ауаа рацәа злахәу аусмҩаԥгатәқәа мап рыцәкуп, аха ақалақь арԥшӡаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Ари ашықәс ҳазҭоу даара ихьанҭоу шықәсын, аиаша азыҳәан, ашәара ацын ирацәаны, аԥсҭбарақәа ҳауит ақалақь аҿы, ҳҩызцәа Аԥсны азыҳәан даара џьабаа збахьаз аҷкәынцәа ҳагхеит абри ачымазара иахҟьаны. Ирыцныҳәало убриоуп аԥсуаа жәлар агәабзиара, агәамч, абзазаара, аҭынчра, аиқәшәара, аилибакаара. Тҟәарчал араион аҿы макьана иӡбамкәа иаанхо апроблемақәа шыҟоугьы, ауааԥсыра агәыӷра аадырԥшуеит иааиуа ашықәс азы араион ахадара иазгәаҭаны ирымоу аусқәа аԥсҭазаара аларҵәара роуп ҳәа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.